Donc I'm not going to go back to whatever. You can see from the pictures. There's been a lot of things happening between Galway and Lorient over the last few years. There's been a lot of reviving, especially last year, and as John explained with the sailing and stuff like that. We're trying to engage as many aspects of the social and economic life as possible. On essaie d'impliquer au plus tous les aspects de la vie sociale, économique et politique qui sont entre nos deux villes. Donc effectivement, il y a eu des gros événements à succès, des échanges entre des clubs de rugby, les départs des 23 voiliers qui sont partis de Galway à Lorient, etc. Donc je ne vais pas revenir sur ces activités, si tu veux bien descendre un petit peu plus. So what we have to do now is like we have more activities that we're looking to do in the next coming year. Nous avons des activités qu'on essaie d'engager pour 2020, d'abord parce que Galway, c'est Galway 2020, la capitale de la culture européenne. So different activities going on in Galway because Galway, as you heard, is the urban culture capital. Urban culture capital for 2020, and a lot of things are happening, a lot of limelight on that at the moment. Donc on essaie de s'intégrer à ce qui se passe, we're trying to integrate our training activities to that, different ideas and events that we want to do, but we want to engage at different levels. On veut s'engager à différents niveaux de ce qui a été fait, donc notamment l'anniversaire des 45 ans, so we want to do the 35 years celebration anniversary. We want to do something also to celebrate the Brittany Ferries, c'est faire une mini-fête de la Bretagne ici à Galway. On essaye d'impliquer un peu plus d'échanges avec les écoles, notamment avec les transition years. On essaie de faire, so we're trying to do more exchange and maybe have transition year students who are always looking for placements or education placements in France or something like that, so something we're working on. On va essayer d'engager également avec la Chambre de commerce de Galway pour que des entreprises locales puissent se rencontrer, donc s'engager avec les chambres de commerce de façon à ce que des entreprises locales puissent se rencontrer, so local businesses to meet up and then see how we can exchange partnerships and in terms of developments, notably in the harbour, for example, donc par exemple avec les développements des ports, etc. Et puis au niveau du sport, so at the sport level as well, so for us it's going to be around rugby and GAA, donc au niveau sportif, c'est avec le football gaélique, avec le rugby, donc il y a déjà des échanges qui ont été faits, il y en a qui vont se faire. Nous sommes notamment invités à faire venir une équipe de Galway pendant l'Interceltic, so on the GAA we're invited to bring actually a team over to the Interceltic, and this time we'll bring some girls, because it's not bad boys. Et puis comme l'expliquait Roland, donc on participation au festival de l'Interceltic. So next slide please, prochaine slide. Et donc, le point de discussion d'aujourd'hui, et qui est très fort et qui est très positif, the main point of focus for today is how we can work together. Et je veux remercier les personnes qui se sont déplacées de très loin. Donc, the big point today is to try and work together between our counties, between our regions. And I want to thank the people who traveled from far today, and especially I'm thinking of Mayo, Sligo, and go with all of you as well, so many thanks for you all. Et nous avons déjà commencé un petit peu à discuter entre nous de partenariats qu'on pourrait faire. Et vous pouvez voir un petit peu sur ma présentation. So I wanted to thank the people who traveled from Sligo, Mayo, and Galway for the long drive today. And we've discussed already some of the aspects where we can work together, where we can exchange ideas and get involved in some of the same events. Donc là où on peut s'engager sur des événements en commun. Mais comme on s'est expliqué sur d'autres présentations tout à l'heure, il faut être créatif, il faut être innovant, il faut initier de nouvelles idées, il faut attirer des jeunes, il faut se servir des technologies nouvelles et mettre en avant les forces de nos régions, que ce soit au niveau rural, et économique et sportif, etc. Donc, what we need to do is work together so that we can get our rural communities, our rural heritage, our youth, embrace the new technologies, the social network, involve the local business and the craft and the ideas and stuff like that, getting the schools and the universities involved, and then look at matters that are up to date. Et aussi parler de thématiques qui sont d'actualité, comme l'environnement, par exemple, qui est quelque chose de très fort et auquel les jeunes s'associent énormément. Il y avait une grosse manifestation hier. So the environment is also another thematic that we can look at because it's something that young people are very interested about. Next slide.
Donc, comme vous le disiez, la difficulté maintenant, c'est d'engager les nouvelles personnes. Donc, on a besoin d'avoir peut-être de prendre du pouce pour savoir ce qui se passe. Je sais que vous avez fait un sondage en France. So, before we start doing anything else, I think we need to find out what's going on. And I know a survey was done in France, and I think it'd be nice to do a survey in Ireland as well. Et ensuite d'engager les gens et d'engager les bonnes personnes pour prendre les bonnes initiatives. Et surtout d'impliquer nos mairies, nos départements, nos provinces, notre pays, nos ambassades et l'Europe. And also what we need to do is involve our cities, our counties, our regions, our countries, our embassies, and that's why we have an embassy present here today, and Europe as well. So their help and their guidance in terms of where we can move forward and how You can send to me my video volunteering is one thing because Catherine was off. Later on, Alan Farrell is from the Galway County Council. Will give a kind of a presentation a bit on the success story on a town that is not in Brittany, that is in Anjou, and called Chalon-sur-Loire avec Damien Slow. Donc plus tard, Alan Farrell du Galway County Council vous présentera son expérience vie personnelle et professionnelle sur un jumelage qui a été plus qu'un succès entre une ville dans l'Anjou et Galway, qui, à partir d'un jumelage, on a réussi à tisser des liens économiques très forts et très importants entre nos deux régions. So, started from twinning between two small towns that created a very strong economic connection between our two counties as well. So, we will talk about that later on today. Et là, je voulais juste vous montrer aussi un petit peu un panorama des autres villes dans le comté de Galway qui sont jumelées dans notre comté. That's just a list of some of the towns that are twinned in County Galway. Merci.